Draga porodice Lezović, draga porodice Kojić, srdačno i bratski vas pozdravljam najuzvišenijim pozdravom našega naroda. Pomaže Bog! Bog ti pomogo! Niko ti ništa ne mogu! Srećan dan i sastanak i neka je srećno veselje. Čast mi je što sam danas među vama i neizmjerno sam vam zahvalan što ste mi ukazali priliku da se danas na ovome svečanom danu obratim u strune gusala. Svaka vam čast što poštujete stare srpske običaje i tradiciju. Tako se čuva i brani srpstvo i vjera. Dragi mladenci, Stevane i Željana, neka vam je srećan i beričetan ovaj dan u kom započinjete svoj bračni život. Živite po onoj Hristovoj da se svijetli svjetlost vaša i da ljudi vide dobra djela vaša. Budite ponosni, dostojanstveni i svoji. Neka vas Bog čuva i brani na svakom vašem putu. Na mnogo ljeta želim vam u srcu. Amin. Porijeklom iz Banjana, roda čuveni i pjevani iz bojeva i Megdana. Srpsko šljeme od vajkada krštanilo što nosahu, žene sina naslednika i sretaju u dom snahu. Roditelji srca puna, časni Mio i Gordana, po promisli Boga živa, oženiše svoga Stevana. Što po svome čuku djedu glasovito ime nosi, ako Bog da i sa njim će potomstvo se da ponosi. On je s bratom i sestrama do sad bio primjer sloge. Matej, Maša, Vasilisa, pohvale su za njih mnoge. Rastao je u Golobok sred pitome Šumadije, a u domu Mitrovića Ujčevine najmilije. Pronašao sreću sebi, saputnicu, dušu srodnu i sa njome započinje bračnu priču blagorodnu. Željana joj ime divno od Kojića časnog roda, Bog ih je sreo pod okrilje nebeskoga plavoga svoda. Otac Željko, majka Bilja sa ponosom da nas glede, svi životni trud i njinu uspjeli su
sva bila do vijeka pred Gospodom odijelom. Jednom drugom vazda bili kome što je i mlijeko i nikada jedno drugo ne gledali poprijeko. Krstili se sa 3 prsta, molili se dragom Bogu, ždili tamjan i svijeću za spasenje i za slogu. Što radili u životu pristupačno Bogu bilo, u vašem se domu vazda svako dobro hiljadilo. Potomstvom se okitili ko granama jelevite, izrodili naslednike od napretka ponosite. Sa potomstvom dočekali berićete mnoge dane, ako Bog da i za vas će trak široki da ostane. Iz vašega doma neka odliježu pjesme zvuci, pomažite jedno drugo ko što čini ruka ruci. Neka su nam srećni dani što dolaze i slijede, samo dobra ljudska djela vječno žive i vrijede. A vi ćete, siguran sam, po svjetlošću obasjati, po poštenju i po dobru uvijek se prepoznati. A neka je stopu srećan čin vječani i svagani, do neba se pjesma čuje kada željenu spevan ženi. Zdravo bili, veseli, svi svatovi i svadbari, glas neba su vazda bili, zvuk gusa